Jeschichten ut onse Jeschicht Numma 20. Ditmol noch mea von wua onse Elren un Grootelren fuaren Aupel enkjeepen toom Winta un von äarem välen Romspazieren, soo aus daut Mood wia, aus wie en Chihuahua oppwossen. En de 1930a Joaren holden de mieeschte mennonitische Buaren en Chihuahua em Hoafst entwäda ut Mexikauna äare Aupelgoades, Sieden von Cusihuiriachi, ooda von dicht bie Bachíniva Aupel fa dän Winta. Veleicht holden de mieeschte Elren dee von Bachíniva, wiels ieeschtens eemol de Wajch doahan bäta wia aus no de Goades aum Sieden un Enj von Cusi, un tweedens, wiels see bie dise Jeläajenheit dan uk Vewaunte un Frind en de Swift Current Darpa besieekjen wullen. Oba Bilda opp de Sieden von 56 un 57 en däm jeschichtlichen Bildabuak 75 Jahre Mennoniten in Mexiko bewiesen, daut Mennoniten domols uk ut de Aupelgoades Sieden von Cusi Aupel jeholt haben. No de Aupelgoades Sieden von Cusihuiriachi kunn maun von soone Darpa aus toom Biespel Steinbach ooda Blumenort, wan maun dän Dach een bät aunlenjd, en eenem Dach han un trigj foaren. Un veleicht fuaren soone Lied, dee tus nich Besorja hauden, wan see to Nacht nich tus wieren, leewa äare Aupel von de Goades hinja Cusi holen. De eene Woagen opp däm Bilt opp Sied 57 diet aun, daut et onjefäa 1940 jewast es, aus dise Steinbacha von hinja Cusi Aupel holen fuaren un hinjawäajes dit Bilt jenomen haben. Dan Mennoniten fungen en de 1930a Joaren aun, oole Autos to kjeepen un doavon Woages to moaken. Un de Woagen opp disem Bilt es aul von eenem Ford T ooda veleicht uk von eenem Ford A Auto jemoakt worden. Dit Bilt rät uk doavon, daut de Mennoniten de Wintreifen aum Aunfank noch nich soo rajcht vetruden. Eenje mennonitische Buaren buden om de Rims von de heltane Späkjenräda soojenande Faljes rom un trocken iesane Reifen doa rom. De Räda aun däm Woagen opp disem Bilt sent soo jemoakt. Aundre Buaren rolden Strämels Gumm von een bät dikjre Reifen rom de Rims, enne Städ daut see äare Koarenwoages met Wintreifen brukten. Daut väle Mennoniten de Wintreifen aum Aunfank nich rajcht vetruden, daut haud woarschienlich väl doamet to doonen, daut see enne Städ niee Reifen to kjeepen, manchmol aulahaunt Flekjarieen aunstalden, wan äare oole Reifen Lajcha kjrieejen. Ekj erinna mie noch goot doaraun, daut väle Buaren daut soo deeden en de aunfangs 1940a Joaren. Bie ons wort domols uk, wan een Reif een Loch jekjräajen haud, een Flekj Gumm von eene aundre oole Reif trajchtjeschnäden un von bennen ver daut Loch jelajcht. Ekj jleew, wie nanden daut een Huarache. Maun räd emma von eenem Huarache en de Reif. Boolt oba koften de Mennoniten leichta niee Wintreifen fa äare soojenande Koarenwoages, un dan veleewden see sikj mea aun dise Reifen. Un aus ieescht emma noch mea Buaren soone Woages hauden met Wintreifen, un dan uk aunfungen de soojenande Grain Tanks fa dise Woages to moaken, enne Städ de traditionelle Dobbeltboxen, woone fa de huachrädaje heltane Woages aul soo lang emma jebrukt worden wieren, dan wort de soojenande Grain Tank Woagen boolt sea beriemt bie väle mennonitische Buaren. Un nich mau toom Fuaren fieren, oba uk toom Spazieren foaren. Soo een Woagenbox wia breeda un doa jinjen leicht soone Setten ooda Settbräda nenn to lajen, daut dree Persoonen jemietlich en eene Sett setten kunnen. Ekj erinna mie besondasch doaraun, daut wie een soojenanda Grain Tank Woagen gaunz voll Jugentliche, Junges un Mäakjes, aun eenem Augustdach 1945 no eenem Aupelgoaden hanfuaren, Sieden von Cusihuiriachi. Wie fuaren nich no eenem Aupelgoaden, wiels wie wullen foaren Aupel kjeepen ooda Aupel holen. Doatoo wia doa sea weinich Rum jewast en onsem Grain Tank, dan dee wia gaunz voll sea läwendje Jugent. Oba wie fuaren, wiels wie mol aus Jugent eenen gaunzen Dach toop sennen wullen, mol en Jemeenschoft waut doonen wullen. Woo een bie ons domols soojenanda Grain Tank ooda Grain Tank Woagen utsach, daut wiesen uk een poa Bilda en däm jeschichtlichen Bildabuak 75 Jahre Mennoniten in Mexiko, opp Sieden 233 un 244. De Grain Tank Woagen wort lota, aus de Mennoniten en Chihuahua ieescht Gumreifentrakjtasch hauden un fuaren, sea beleeft toom met Trakjta un Grain Tank Woagen no Cuauhtémoc ooda uk sestwua hanfoaren. Un nu noch wada trigj no, woo väle von onse Elren romspazieeden, aus wie en Chihuahua oppwossen. Een vea-, fief- ooda sasdäachschet Romspazieren, soo aus toom Biespel de Manitoba Kolonie Buares ooda Ehepoaren en de Swift Current Darpa un uk von Swift Current Buares ooda Ehepoaren en de Darpa opp de Manitoba Kolonie, daut deeden en jane Tiet nich mol väle von onse Elren en Chihuahua, weinichstens eenmol em Joa. Daut deeden väle, sea väle von onse Mennoniten, daut heet, wan see tus aul jenuach groote Mäakjes un Junges hauden toom aules besorjen kjennen. Un soo een eenwäakschet Romspazieren wia en jane Joaren sea Mood bie de Mennoniten, nich mau en Mexiko, oba uk en Kanada. Ekj erinna mie doaraun, daut onse Elren uk sea väl Jast jekjräajen haben von de Swift Currenta Darpa un uk von Springfeld Numma 41 un Bloomstein Numma 42. Un daut de mieeschte soone Jast von wieda auf dan uk bie ons to Nacht bleewen. Daut dise Tradition von sikj väl jäajensiedich besieekjen mank ons soo sea veloaren jegonen es, daut es eejentlich schod. Dan ekj jleew, soo een räajelmäsjet Besieekjen fläajt een jesundet Vebungenfeelen von Vewaundtschoften un Frind ooda Frindschoften. Wie vejäten vondoag äwahaupt väl to sea, waut een jemeensomet Koloniesläwen un een räajelmäsjet jäajensiedjet Besieekjen to eenem jesunden Vebungenfeelen biejedroagen haft. Uk wan soone met ons vewaunte Buares von de Swift Current Darpa ooda von Springfeld Numma 41 un Bloomstein Numma 42 en jane Joaren met äare Pieed un Woagen äa Jetreid no Cuauhtémoc hanfieeden toom vekjeepen, dan kjeemen väle von an no ons to Nacht. Un bat en de lot 1930ja Joaren kjeemen dee aula met äare huachrädaje heltane Woages un groote Pieed. Oba en de 1940ja Joaren kjeemen aul emma noch mea met äare soojenande Koarenwoages. Un ekj jleew, daut wia em Winta 1942, dan kjeemen mol vea von onse Vadasch, Abram Schmetten äare Junges von Scheenboajch Numma 113, met dree ladje Dobbelpacks Woages no ons to Nacht. See hauden dree Fuaren Mais ooda Korn no Cuauhtémoc jefieet un vekoft. Ditmol wieren aule dree Woages aul Koarenwoages. Twee hauden Pieed väajespaunt un eena haud Mulasch. Un aus wie säwen Junges, dree von ons un vea von Schmetten äare Junges, ons en onse Sommastow to Nacht hanjelajcht hauden un aul de Laump utjepust hauden, dan säd Schmetten Giet met eemol onjefäa soo: Wan dise Nacht een Mexikauna derch daut Fensta nenkomen wudd un dan enwort daut wie hia säwen Junges bennen sent, dan wudd dän daut boolt sea leet woaren, daut hee hia nenjekropen, nenjekomen wia. Dis Jung räd soo, aus wan hee sikj daut soogoa wenscht, daut soont en dise Nacht passieren wudd. Un nu tweschenaun mol wada een kjlienet Spossje. Aun eenem Dach, aus wie bie ons jrod met däm Meddachäten foadich wieren, dan läd mien jinjra Brooda biem vom Desch gonen de Haunt opp sienem Buck un säd en eenem Odem: "Soo, ekj hab mie scheen saut jejäten. Mame, kaun ekj eenen Aupel?" Äwa dise Bemoakjunk met eene Froag en eenem korten Sauz hab wie Jeschwista nich mau dan fuaz goot jelacht, oba uk noch foaken nohäa. Un wie haben onsem Brooda dit uk niemols vejäten jeloten. Emma wada haft wäa von ons, wan wie aum Desch scheen saut wieren, jesajcht: "Soo, ekj hab mie scheen saut jejäten. Mame, kaun ekj eenen Aupel?" Un nu noch een bät von waut mennonitische Junges manchmol met de Mexikauna äare Burros jedonen haben, wan dee sikj opp äare Huskoagels romdreewen. Aus wie Junges ut de Schooljoaren wieren, soo aus wie daut nanden, dan fung wie boolt aun, aum Sindach fuaz Nomeddach romdriewen to gonen, soo aus daut en onse Darpa Mood wia. Wie dochten dan, daut wie to groot jeworden wieren, toom soone Dinja doonen aus Jriepa un Vestäakja spälen, waut wie aus Schooljunges väl jedonen hauden. Oba wie hauden uk kjeene Aunleidunk en waut wie sest doonen kunnen. Un soo gaunz ons selfst äwaloten, kjeem ons manchmol nich väl waut Jescheidet to doonen en. Oba de Mexikauna leeten en jane Joaren nich mau de mieeschte von äare Rinda, Pieed un Mulasch, oba uk äare Burros em Hoafst soo schwind aus mäajlich loosgonen, soo daut dee sikj opp de Mennoniten äarem Launt selfst daut Fooda säkjen un toopläsen musten. See deeden daut soo, wiels see sikj doaderch soo väl aus mäajlich Fooda spoaren wullen. Un dan dreef aul dit soojenande Mexavee sikj emma moonatenlang opp däm Kolonislaunt rom. Väle Burros wieren moonatenlang emma opp onse Huskoagels. Un dan, aun eenem Sindach Nomeddach, foll eenem von miene Jesellschaftskameroden daut soo bie, nu daut wie, wan wie opp onse Gauss uk noch nich aus de gaunz groote Junges talden, oba von ons selfst uk nich mea dochten, daut wie kjliene Junges wieren, nu sull wie ons uk mol jieda eenen von de Mexikauna äare opp onsem Launt romdriewende Burros jriepen un doamet romrieden, soo aus wie daut von de jratre Bloomenuatsche Junges aul manchmol jeseenen hauden. Un aus dis Jung disen Väaschlach jemoakt haud, dan jinj wie aula doaropp en. Wie jinjen opp onse Huskoagels doahan, wua sikj jieda Dach emma een Häadje von Burros romdreef. Un wie fungen toom ieeschten Mol selfst ut, woo leicht de mieeschte von dise fule Tieren sikj aunkomen leeten. Jieda Jung neem eenen Äsel, sad sikj nopp, gaunz onen Toom un onen Sodel, soo aus dee daut jewant wieren. Wie hauden je daut aul emma wada jeseenen, daut de Mexikauna de Burros lenkjten met een kjlienet Pitschje ooda Stockje ooda soogoa uk eenfach met äare Haunt. Un eenje von ons hauden uk een Stockje un lenkjten de Burros doamet, un aundre von ons lenkjten dee uk met onse Haunt. Un soo reed wie doamet en onsem Darp nenn. Bie ons Mennoniten heeten dise fule Tieren äwajens nich Burros un uk nich Äsels. Bie ons wieren daut Burrasch. Oba aus wie Junges aula opp dise fule Tieren reeden, dan wieren daut doch wada Burros. Eenje von ons Junges vesochten toom ieeschten Mol soonen Burro uttoläsen, woona sea mak wia, woona sikj leicht aunkomen leet. Ekj wia een soon Jung. Oba een sea maka Burro wia dan mieeschtens uk sea ful. Aundre Junges doajäajen wieren browa. Dee vesochten soone Burrasch uttoläsen, woone nich to Malkj wieren. Soone wieren bäta em Ranen to kjrieen. Oba dee vestunden uk bäta, dän Ritta rauf to bocken, wan an doano wia. Un wan een Burra mol docht, daut de Jung een bät too väl von am velangd, am waut doonen moaken wull, waut hee nich jieren doonen wull, dan vestunt hee dän Jung von am rauf to kjrieen. Wie lieeden daut sea boolt, daut wan een Burro ieescht sienen Kopp tweschen siene Väabeen stuak un sienen Rigjen gaunz krom buach, dan wia hee gaunz reed, toom dän Jung raufbocken. Un wan hee en soone Stalunk dan eemol sien hinjaschtet Enj sea haustich oppbockt, dan kunn hee dän Jung gaunz leicht moaken no väaren han äwascheeten. Un dan wia hee dän loos. Ekj selfst hab daut nich erfoaren, daut een Burra mie raufbockt, oba ekj hab daut välmol toojeseenen, wan eenje von miene een bät browere Komeroden raufjebockt worden. Wan de Burro kjeenen Toom met eenen Täajel opphaft, dan kaun maun nich sea väl doonen, daut hee sienen Kopp nich tweschen siene Väabeen stäakjen kaun. Un wan hee sienen Kopp ieescht tweschen de Väabeen haft, dan es am daut een gaunz kjlienet, sienen kjlienen Ritta no väaren han rauf to bocken. Ekj jleew, aus wie aun disem Sindach Nomeddach met de Burrasch romjeräden hauden, dan woaren onse Leiwentbekjsen woll nich sea goot jerikjt haben, aus onse Mutta ooda onse Sestren dee aum Mondach rein muaken toom wajchlajen. Un ons selfst deeden de Been un de Hinjabaken aum Mondach ziemlich wee. Eenje Junges deeden dit noch meamol ooda noch mol wada, oba ekj wia eena von dee, woona von eenmol soo to sajen jenuach haud. De jratre Junges em Darp joagen eenjemol Häakjes mexikaunische romdriewende Schruggen opp eenem Noba sienen Hoff nopp un dan en dän Staul nenn, un dan saden see dise Pieed Teem opp un läden an Sodels opp, un dan joagen see doamet rom. Eenje Junges reeden dise Schruggen uk onen Sodels. Wiet de mieeschte von de Mexikauna äare Burros, woone en de Ranchos om de mennonitische Kolonien rom wonden, dreewen sikj en de ieeschte Joatieende von 4 bat 5 Moonat em Joa opp de Mennoniten äare Kolonien rom. Oba nich aule Mexikauna äare Burros durwen dit doonen. Eenje musten daut gaunze Joa derch schwoa oabeiden. Opp de Sieden 60 un 232 en däm Bildabuak 75 Jahre Mennoniten in Mexiko sent Bilda von, woo väle Burros emma wada ut däm Woolt bie Napawechi ooda bie Miguel Chiquito Brennholt holen musten un daut dan dän gaunzen Wajch no Cuauhtémoc han droagen. Daut wia eenje Mexikauna äa Jeschaft. See vedeenden doamet äa Läwen, daut see met äare Burros emma wada aun eenem Dach en dän Woolt nenn jinjen un sikj doa daut Holt reed muaken, un dan dän näakjsten Dach musten äare veabeensche Frachtdroaga daut Holt no Cuauhtémoc ooda no aundre Städen han droagen, toom doa vekjeepen. Opp Sied 232 es uk een Bilt von eene Quittunk ooda een Recibo, woont Bewies doafäa es, daut soo eenem Jeschaftsmaun eene Burro-Lod Brennholt 1937 5 Centavos jekost haft. Hia bräakj wie fa dit Mol wada auf. Näakjstet Mol noch waut doavon, woo Mexikauna äare Fracht met Burro, Mula, Pieed un Ossenfoatieja fieeden. Un uk noch von waut Mennoniten met Burros un Mulasch jedonen haben en de Tiet, aus wie en Mexiko oppwossen. Bat näakjstet Mol, ekj sie George Rempel.